Seal võis juhtuda ka midagi väga traagilist. Tere tulemast Sky programmi. Siis täna meie räägime vahvasti, kuidas mõjutavad barbid noorte naiste keha, figuuri, kuidas nemad siis üritavad jälgida seda. Ja alustamegi siit sellest, vaatame, kuidas sina võib-olla oled võtnud malli sellest, kuidas on sind mõjutanud. See, et väiksest peal on olnud alati barbid. Väitsid, et sul oli 50 barbid just seal hetk tagasi. Kuidas sa kogusid neid barbisid kokku endale nii palju? Ausalt öeldes kõik sünnipäevarahad, mis ma sain, läksid mul ikkagi barbide alla. Kõik lauluvõistlustelt sai ka, kui oli väga sellised vahvad kingitsed ennekord. Nii et olgem ausalt, ja neid kogunes mulle ikkagi väga, väga, väga palju. Nii et ühel hetkel, kui ma kõik need kokku panin, siis neid oli ikkagi väga suur kasti täis. Nii et barbi oli väga suur osa minu lapsepõlvest kindlasti. Kus need praegust on? Garaažis vanemate juures. Ma ei ole leidnud endale kasutust veel. Aga mis sul on, kui sa vaatad, et see on välja tulnud, äkki peaks vaatama, et sul on mõni rariteetne barbi, mis on tänasel päeval niivõrd kallis, et äkki sa peaksid minema vaatama üle? Ausalt öeldes ma arvan, et seal võis juhtuda ka midagi väga traagilist, kuna ma tean, et ma otsustasin osadele teha ka väga ilusaid juukselõikusi ja siis hirmu kavasin, et neil ei kasvagi juuksud tagasi. Kas sealt tuli ka see suur soov ennast niivõrd, kui sa mõtleme, suurelt või mitte suurelt, vaid ütleme siis, mul on kahju keeruline leida seda sõna, ütleme niimoodi, nii värvikalt ennast siis nii-öelda kaunistada, nagu sa seda teed igal sündmusel, kus sa välja tuled, et barbil on ka tihti peale väga niisugune värvikas nägu, siis kas sina oled sealt siis selle võtnud endale eeskuju malli, mida sa järgid ja mille pärast sa siis nii nagu värvikalt ennast Mulle meeldib, et sa tead mind paremini kui mina ise, sest ma ei ole isegi kunagi mõelnud selle peale, nii et see on minu jaoks selline väga suur avastus hetkel, et kindlasti sellel oli oma osa, et miks ma võib-olla vaatasin, et ma ikkagi tahaks ka võib-olla ennast meikima õppida ja barbid olid nii ilusad ja kuidagi sellised, mis sest, et ma nagu lõikasin neil juukseid ära, ma ikkagi hoidsin neid ka korralikult. Nüüd küsimus siin, minu poolt viimane küsimus. Meil on ju mees barbi ja nais barbi, Ken ja barbi ja neil on õdesid, vendasid, kuidas igas need imed, ma ei teagi, ütleme siis niimoodi. Aga tuleb kätte iga, kus avastad, et ahah, õpid koolis seda, kust kohast lapsed tulevad. Kas ka sina kasutasid barbisid või nukke niimoodi, nagu ikka iga laps seda kasutab ja vaatab, proovib... Matti, lõpetame seda. Ei. Aitäh teile. Kauguga intervju lõpetatud.